Brothers and sisters, good morning. It's a joy to greet you. Frère Axemio, bonjour. C'est un plaisir pour me saluer nous. Brothers and sisters, good morning. It's a joy to greet you. Okay, today I bring you two English vocabulary. Today I bring you two English vocabulary. Jeudi à moi porter des vocabulaire anglais pour nous. Today I bring you two English vocabulary. Okay, the first vocabulary is relevant. Relevant. Can you repeat after me? Relevant. Okay, good. And the second vocabulary is revenant. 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 Great, thank you so much. Okay, moi pour faire différence pour nous entre relevant avec revenant. I'm going to make difference for you between relevant and revenant. Relevant. Relevant signifie approprié. Relevant signifie approprié, acceptable. Okay? Please, this is the vocabulary. It is relevant. Relevant. Approprié, acceptable. Okay? En voyons un exemple ensemble. The first example is make sure your comments during the interview are short and relevant. Make sure your comments during the interview are short and relevant. Li di kon sa ke asire ou ke commentaire yo pendant interview a coûte et acceptable. Make sure your comment during the interview, you see, make sure your comments during the interview are short and relevant. Assurez que commentaire yo pendant interview a coûte et acceptable. Parce que vocabulaire relevant là, les signifie approprié ou bien acceptable. Mais regardez revenant. Revenant, li presque gagné même son ensemble avec relevant, mais qui pas même bagay. Relevant qui si revenant qui signifie zombie. Revenant signifie zombie. OK? An wè yon exemple ensemble avec revenant. OK? Exemple numéro 1 qui n'a pas ensemble avec revenant. OK? For example, par exemple, to celebrate Halloween, she's going to dress as a revenant. Can you repeat after me? To celebrate Halloween, she's going to dress as a revenant. Qui signifie, pour fêter fête moyo, li pral habillé tant kou yon zombie. Pour célébrer fête moyo, li pral habillé tant kou yon zombie. Revenant, qui signifie zombie. Et puis, ouais, to celebrate. Can you repeat that after me? Ou capable répéter ça après? Celebrate. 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 Halloween. Halloween qui c'est la Toussaint, fête des morts. Et ça, c'est ça que fait dit. Pour célébrer fête mort yo, li poil habillé tant kou yon zombie. She's going to dress as a revenant. To celebrate the Halloween, she's going to dress as a revenant. OK? Vocabulaire, c'était revenant avec relevant. Revenant qui signifie approprié, acceptable. Exemple qui c'était make sure your comments during the interview are short and relevant.
Et puis, deuxième vocabulaire là qui c'est revenant. Revenant là qui signifie zombie. Exemple là qui c'est to celebrate the Halloween. She's going to dress as a revenant. Pour célébrer fête mort yo, li pou al habillé tant kou yon zombie. Then thank you so much guys. Merci en pile, messieurs dames. I hope you are going to learn these two English vocabulary. Mon espérer que nous pourrons apprendre des vocabulaire anglais sa yo. And I encourage you to subscribe to my YouTube channel. Moi encourage you pour capable abonner ensemble avec channel YouTube moi and subscribe with me and follow me on TikTok. Abonnez avec et suivez-moi sur TikTok. Thank you so much. See you next. Merci prochaine. Merci. À la prochaine.